totoko pisong uva Kaday tokong tomogi uva Tuai so hikoso pisuva san toko Nungai so no po pisong uva Ataga pinakas tuhun sabar Karado insang taraw mantat baino Ahasadan tokodo tuhun subay Kinongo no o Pason Id diti Kada dito ko pogi uva Namo bilalati Omogi punong nabito ko Iso no po pisong uva Nunga iso no po pisong uva At agad binakas tuhong sabat Karado insan, tadaw man tagbagilo Ahasada